like the screw, it back to yourself. Now we keep your heads back, keep your hands on the bars, guys, alright? All clear? Oh shit. Oh fuck. Oh shit. Where are you guys from? Iceland. Iceland. Ooh. I don't get many of those. Oh my god. Yeah, the sword in it. I know, it's crazy, right? Don't know. Yeah, it's just no lava, it's just mud. 3, 2, 1. Ultra! I think he's like... Yo! Shit! That's sick, man! Yo! Wow, by the coast! Oh my god! Shit, that's a gecko! Holy fuck! Kósi, ég fór kallt af henn, sjáðu útsýnið það. Já. Og sjáðu það litina. Já. Þetta gekk að segja. Það var svo sló eitthvað. Þú var svo stuð að skýta á því. Ég veit það, en ég held að það myndi helmið að heyra. Þetta klikkar. Þetta geir. Gerðu skrýta andrið. Ha. Sér, þetta gekk að. Nú ekki var aftur. Ég feina að veitir sig að kaupa vídeo sitt. Ég ætla ekki fara aftur. Nei, mér langar bara aftur. Þetta er geggjað. Ég gleyði við það. Þetta var svona ekki eins og hér. Með þegar, með leið þegar þú komið svona í. Þegar þú komið aðeins bara pínur frá þetta. Það leiðist þú að fara að stoppa. Og þá fattu ég bara, oh shit, við erum að fara lengst í brotið. Mér leiði þetta ekki eins og þetta væri, skilurðu, það er hratt. Nei, mér varst þetta miklu hægur en ég. Ég elsku að það getum bara að segja það. Við getum sagt það sem við viljum. Enginn mun skilja hvað er maður að segja. Nei. Fun. Það var að skýta á sig bara, það er ekki neitt. Can I get your legs up, guys, please? Was it worried or... This is so...